Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-a wwiɣ-awen-d aɣrum n leḥcawec. Aql-aɣ d uram d ccetwa, lweqt n leḥcawec. Llan aṭas n lenbar n yemɣan d winnat di tmurt. Isafaren ad theggim, teḥwiǧem daki zzit uzemmur, teḥwiǧem daki tibṣelt, yakk ticcert n lkesber, amek i tt-ixedmen. Ad wen-serseɣ le lien-ines, la vidéo amek i tt-xedmeɣ. Win ur nesɛi ara, ad tesrapiḍ rebɛa neɣ xemsa n tfednin n ticcert, yakk d lemleḥ. Daki sɛiɣ yiwet n tmeqqunt n lkesber, leḥcic n ccerba. Sɛiɣ yiwet n tmeqqunt n lmeɛdnus, yiwet n tmeqqunt n nneɛneɛ, sɛiɣ snat n tmeqqunin daki n fliyu. Atan twalam acḥal yecbeḥ, d ajdid. Voilà. Tura ad d-bduɣ neqqiɣ leḥcic-agi. Lefliyu ad s-d-kkseɣ kan iferrawen. Yakk cwiṭ n wanquden-agi leqqaqen kan akkaki, ay yewwin belxef. Parce que anquden-agi ukessar qquren. Donc deg uɣrum ilaq ad ilin, ad tuqmeḍ lḥaǧa talqaqt, am isehlen i tiwwit. Atan ssardeɣ-d nneɛneɛ, twalam acḥal i d tamecṭuḥt, ur tewwit ara aṭas lehwa seg wass-a. Ad tekksem kan akkaki tiferrawin tileqqaqin akki. Atan twalam acḥal i d tamecṭuḥt, yakk d wanqud-agi n daxel. Leqqaq, d amecṭuḥ. Voilà, akkaki kan ad t-neqqim nneɛneɛ. Zik nneɛneɛ di ccetwa, annect-ilatt. Ma tura d ayaki nufa deg umarci. Akka tekksem yakk iferrawen-agi leqqaqen. Atta. Mbeɛd ttgezmeɣ cwiṭ cwiṭ. Atan bḍiɣ-t-id yakk. Ad t-id-gezmeɣ akka cwiṭ cwiṭ. Atan twalam tiferrawin-is yakk d timecṭuḥin. Ilaq ad gezmeɣ yakk akka. Tzemreḍ ad teṭṭfeḍ, mačči d tiferrawin timeqqranin. Kida nqud, tekkseɣ. Iwakken kan ur tettafem ara deg uɣrum yeqqur. Axaṭer tiferrawin-agi, leḥcawec-agi yakk ad wwent belxef deg yinnat. Deg uɣrum, deg uskir. Voilà, tura ad t-id-gezmeɣ yakk. Lmeɛdnus tura yakk d leḥcic n ccerba daɣen sehlen. Ad sen-tekksem kan anquden-agi izuran n usawen-agi. Nuqem kan iferrawen-agi ukessar. Ulamma ula d anquden-nsen ttuqimen, ttewwan. Voilà, d ayaki. Ata. Voilà. Ih, aɣrum-agi s zzit tajdiṭ. Ad yeqqim amzun-it. Ur s-d-rnuɣ tijɣelt n lehrisa. Tura tebɣam tifelfelt-nni tazeggaɣt taqurant ad tesxedmem, neɣ sexdem lehrisa. Lehrisa daɣen ula d tinna nekk i tt-ixedmen deg uxxam. Nniɣ-awen lkunserv yakk ur la tessexdameɣ ara. Atenti kunjliɣ-tt, dikunjliɣ-tt-id. Lehrisa d ifelfel-nni azeggaɣ iqerḥen, i ssewweɣ akka. Ad wen-serseɣ le lien-ines, la vidéo, tettwalim. Win ur nesɛi ara lehrisa, ad yuqem, ad s-igzem tifelfelt-nni taqurant, ad tt-teslexsem di cwiṭ n waman, ad tellexs, ad tt-tezzem, ad tt-tebḍum en petits morceaux, ad s-t-txedmem. Waki widen i iḥemmlen ayen iqerḥen. Voilà, ma yella d waki, ad t-id-gezmeɣ tura daki. Atan twalam. Ad s-kkseɣ yakk wiki. Akka. Cuṭaḥ anquden akka ileqqaqen, maɛlic, ulac uɣilif ma teǧǧam-ten. Akka. Akka. Ad t-id-rnuɣ i nneɛneɛ-agi i gezmeɣ da. Akka. Ad kemmleɣ tura yakk leḥcawec i d-yeggran. Aql-i gezmeɣ-d yakk leḥcawec-nni, lmeɛdnus akked nneɛneɛ, leḥcic ccerba. Ma yella d fliyu, nniɣ-as ad t-id-gezmeɣ daki, parce que c'est une quantité. Même wihi tzemrem ad ten-tgezmem, i win i yesɛan tasirt am taki. Atan d iferrawen kan. Akka. Yakk tacebbubt-agi usawen, leqqaq anqud-nni-ines, tzemrem ad tgezmem akka. En plus, ad teẓdem mliḥ tasirt. Voilà, ad t-id-neqqiɣ kan akka, iferrawen. Ha-t-an. Atan tura ẓḍeɣ-d kullec. Ddmeɣ-d lehrisa. Ddmeɣ-d lkisan n tjeɣlin. Ɛemmreɣ-d lkas n zzit. Ad t-id-smireɣ akka. Ad d-rnuɣ ad s-d-siffeɣ awren. Ad rwiɣ yakk tura isafaren-agi. Zzit, leḥcawec, tibṣelt-agi. Aɣrum akka i t-teggen même di yennayer. Awren ilaq cwiṭ cwiṭ, axaṭer ma ulac ad yexdem, ulac ad d-yas yeqqur. Ilaq cwiṭ cwiṭ ad tessafayem akka. Ur s-rennut ara aman. Ulac ad d-yas yeqqur. Tcelxem akka cwiṭ ad yeṭṭef iman-is. Bnin mliḥ, ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ukessar. Mlet-iyi-d amek i tessewwayem di taddart-nwen, axaṭer kul yiwen amek i la t-ixeddem. Yella widen daɣen i as-irennun aṭas n yemɣan-a. Nekkni daki yellan daki di Lezzayer, ṣafi di tudrin, di yennayer, as-rennun. Yella win as-irennun aṭas n leḥcawec i yellan di tmura, di tudrin. Akka tura ad t-jemɛeɣ. Ad s-d-rnuɣ cwiya n wuren. Akka ad yeqqim d aleqqaq, ma yili s zzit kan, yakk d waman n lebṣel, aman n leḥcic daɣen. Aql-i jemɛeɣ-t-id yakk, la ten-twalam akken leqqaq, cellxeɣ-t cwiṭ. Akka. Iruḥ ad ceɛleɣ uskir. Atan, ffɣen-iyi-d sin iɣerman. Atan tura wwiɣ-t-id tirbatin, i wakken ad yeww. Aql-i tura ruḥ ad t-serseɣ ɣef uskir. Atan yettewwa. Ilaq ad yeww ufurnu ur ijehhed ara, i wakken ad yeww s leɛqel, ad yeww lebṣel-nni, ad wwen leḥcawec. Ṣafi ur yettewwa ara am uɣrum normal. Ilaq s leɛqel kan ad yeww. Atan tura dayen yewwa. Ad t-id-serseɣ. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Bnin mliḥ, surtout s zzit uzemmur tajdiṭ. Nekk i itetten zik. Ala lqut i yelhan i ṣṣeḥḥa i la tetten. Mačči am lqut-agi n tura. Ṣafi, kul d nekkni ilaq ad nexdem akken i la xeddmen. D tahzit uzemmur tajdiṭ. Hata. Muqel amek la ibeṭṭu tura weḥd-s. Yesqaḍ-aya. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Mlet-iyi-d ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Init-iyi-d daɣen di la région-nwen amek i la txeddmem. Ẓriɣ aṭas leḥcawec i yellan di tmurt. Mačči ala wiki kan, wiki d ayen yellan di Lezzayer. Yeɛni ula d daki yella. Mais bon, kul yiwen acu imɣan i la ixeddmen, i ixeddem deg uɣrum-agi n yemɣan. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.